Motores eléctricos para bicicletas de 12 y 24 voltios, desde medio y hasta 2 caballos de fuerza, máxima velocidad 60 km por hora, autonomía de 80 km por carga. Motores eléctricos para motos de 12 y 24 voltios, con 8 caballos de fuerza por 100 km por hora, autonomía 120 km por carga. Nueva tecnología, cero contaminación, cargue desde cualquier toma corriente, instalación, adaptación, servicio 314-856-8230. Electricista Julio Garcés. Visítenos en electricistaJulioGarcés.com.